some extent. This story is true to some extent, to some degree. Be likely to. This plan is likely to be adopted. It is likely that distinguish from B. Distinguish between A and B. Tell A and B. Cannot distinguish trout from salmon. Take notice of. He took great notice of his teacher's advice. Be absorbed in. My son is absorbed in playing baseball. Be intent on. Intent on. Intent.意志、行為、決意、意志、意図、目的。intent そっちか。intent with evil intent 悪意 evil with なるほど evil かこれ evil 邪悪な演技の不吉な今日悪い evil intent evil intent with evil intent evil but evil devices 悪巧み device 複数形装置考案物からくりなるほど演技の不吉な今日のevil news evil news news good and evil good and evil 善悪 good unnecessary evil やむを得ない弊害必要悪 unnecessary evil speak evil の悪口を言う speak evil of evil ways 非行 exterminating evil time exterminate 根絶する皆殺し exterminate terminate が terminate なんだろう終わらせるかターミナルだもんな
必要にってことか。exterminate terminate 終わらせる terminate ごと終わらせるとかだな。終える、終結する、終わりをなす、限る、境をなす。terminate terminate 終える、終結する。The two countries terminated diplomatic relations. Diplomat なんだっけ。両が外交関係を断ったった。The two countries terminated. Terminate 終える。Terminate diplomatic relations. Diplomatic 外交か。Diplomatic 助裁のない原点通りの原文の人とのために卒のない Diplomatic 外交官、外交的者の駆け引きの上手な Diplomatic 外交の Establish diplomatic relations 外交の関係 diplomatic relation 外交関係か。外交官の The diplomatic corps body corps コープってのがなんか集団ってことか。軍団団体兵団コープスコーなるほど。外交団。劇場団。Exercise one's diplomatic skill. Exercise one's diplomatic skill. 外交的手腕を振るう。振るう。diplomatic skill. Exercise で振るうなのか。運動、稽古、実習、演習、練習問題、課題、エクササイズ。なるほど。人との対応に卒のない、助裁のない。She gave a diplomatic reply. She gave a diplomatic reply. 外交的な返信をくれた。彼女は卒のない返事をした。She gave a diplomatic reply. 限定用法の形容詞。原点通りの原文の A diplomatic copy. Diplomatic copy. 原文のままの書き写し。Diplomatic copy。Diplomatic intercourse. Intercourse 外交 Diplomatic intercourse Intercourse成功肉体関係交通交際霊的交通霊交Intercourse現在で主にこの意味になるので、兄さんには分からないようにしてるんですよ。Sexual intercourse 交通、commercial intercourse 通称、なるほど。intercourse
英語デバイス